Mitte midagi finantsmaailmas ei toimu ilma KYC-ta, kuid käesoleval hetkel KYC-protsessid lämmatavad majandust. Näiteks mitte residendi saadumal pangakontos ja alustada Eestis ettevõtlust. Samal ajal pangad kulutavad kümned ja kümned miljonid eurosi KYC-kontrolliks. Nad küsivad sama andmeid uuesti ja uuesti ja omavahel andmeid vahetada ei saa. Samuti ei liigu need andmed üle piiri, kuid samal ajal on riikidel olemas kõik vajalikud KYC-andmed, kuid need andmed pole kättesaadavad. Lahenduseks on ühekordse põhimõttega loodud KYC-profiil, app või portaal. Me ei loo massiivset andmebaasi, vaid me kogume kokku juba olemasolevad andmed riiklikest andmebaasidest ja muudest andmebaasidest. Ning andmed, mis tulevad riiklikest andmebaasidest, on juba ette valideeritud kinnitatud. See süsteem on online, reaalajas ja paberivaba. Näiteks ma tahan osta autot ja vajan selleks laenu. Ma pöördun panga poole, mille kliendiks ma jõud. Pank küsib minult KYC andmed. Ma lähen sinna aplikatsiooni ja loon oma KYC profiili. Profiil kogub kokku minu andmed erinevatuse kissitest ja ma saan valida, kellele ma need andmed. Saadan need pangale, ma hetke pärast pank vastab, et ma andmed kätte saanud ja minul andmetaotluse rahuldanud. Suurepärane. Selle süsteemi või andmebaasiga või selle lahendusega me suudame vähendada mitte residentide onboardimist panka 10 päeval mõnele minutile. Me suudame vähendada totaalse KYC kontrolli kulusi 800 eurolt mõnele eurole. See lahendus on kiire, efektiivne, mugav ja lihtne. Kogu maailm otsib lihtsalt ja turvalist lahendust KYC tegemiseks ja meie muudame seda KYC maailma.